Jasemet pet tongsokot pen neli dak neli hem ahong thulong neli pherangke amei abang chephan nangkoklo, si jasemet pet pherangke do-an aphan tame neli ahin pen kero parpikpiklo. Te athepi abangke neli jasemet pet pherangke kepha abangke kephan nangji kenangsot akali puvoiphit pusitame phan nangkoklo. Athepi abangke non jasemet pet atumi tumi dik pen non malom labangso kachether kachehap, kachington kachingthi, hem rit kachephri, kachetheng kachethok pen chenglok, kachington kachingthi lahai kadokave do-an alam pen labangso dikdak sai pen Karbi Anglong atok ano labangso abang cheprung dut chethang dut pen labangso aphuthak abangsi neli ahin pen lamklar abang neli kachepi kangtung. Neli ahin pen jasemet pet lamklar abang etowe neli social media Facebook neli lamklar abang chepi-etlo sitame pini lethot Karbi Anglong a BJP atum ahin pen, party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi lapen kalili kalanglang nangkarbok lapen nangkipu nangkejong halaso aphuthak si neli lam damthe isi abang neli ningje ingtunglo. Kechengsi neli kepu kangtung abangke neli jongjong neli hem neli rit neli don rap ang aphan nangkejong nangkipu personal alam along abang ladak party atum dak neliphan lam nangkevoiji atum abang kali. Salawar Bey pini neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, Laichan Engleng kehai neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, lapen neliphan Sarthe Kramsa kehai pen adak akarjap abangphu atum do-an neliphan lamvoi nangkepi nangji abangphu atum kali. Jasemet pet neli atumi tumi dik pen a party aphan Karbi Anglong BJP punon badu a party aphan neli lamthe ethe neli puponpe, neli jongponpe. Neli jongponpe, neli puponpe ta sita lason thotsi neliphan ta labangso alam kelong abang pini party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi nangkejong lake nahok pen achetonte lapen cherapre. Si jasemet pen neliphan kechengsi neliphan Salawar Bey kehai nangkipu, arling kesar apun pune koson echinda ta neliphan labangso akoi neliphan nangkipi abangke neli Karbi Anglong along ingtangkring a leadership neli kachekrong, mate ingtangkring asongja kachekrong pu neliphan akoi nangkipi. Pini arni an ta neli henlo kaningje Karbi Anglong along poho kacharvak, man kachepi, songja kachehok, alomso chesong voivoilo pule songja chehokpo, alomso voi chesong voivoilo pune poho charvakpo. Lasi Karbi Anglong along keklem kedam kacherak non abangke chunchedetlang. Karbi Anglong along songja popo ot pule non amat ke Karbi Anglong along ke Ru Semson Ingti aphan anatlang, Karbi avivek pen kachesong karjap apinpo pulo tangte itum kachehok un. Lasi non pu non mena ardom bomlo alangliphan. Sonthotsi Karbi Anglong along non amat ke songja kachehok kachepathe halaso abang ajutang abang nangnelang, klemdam sinang rat asopo ahin pen. Labangso longle phelang kerai nangjipo ahin pen klemdam sinangpo, hala sonthotsi neliphan ta songja pu nanghokri, neliphan ta manpeng nangpiri lapen neliphan ta poho karvak abang helo ning kedokde nai pu neli kehang kong abang pi apot pulo tangte Karbi angbong labangso songja kachepathe abang non amat ington nanglang pu. Si hala abang jasemet pet lake nahok pen kacherap ave lapen ke athe lake athon rure pin alam si kaningjelo. Halalo, lapen anpar tame pini Salawar Bey akehai neliphan, neli dak jongjong alam ilitum komane pen kacharbok kachiningje along, Salawar Bey akehai neliphan, neli piso en-etlo ma en-elang ma, neli somar bang ko-anlo, neli ong neli don rap ahem neli horbong bong ko-ansi kapale dam ma, neli somar bang ko-anlo neliphan nangkarju nangji abang alangli bang jok takli lapen nangarju un-e neliphan. Lapen anpar tame neliphan alangli nangkipu third degree torture nangji pusi pu, third degree chenek nangji pusi alangliphan pu. Pini neliphan third degree nang torture nangji nangchenek nangji pu nangkaningje abang alangli law and order along alangli kacherap along kopine do ma alangli. Council along pini kacherap along abang kopine do ma alangli. Pini party along pini alamso chondun hop hop pini kacheklangdun abangsi pini neliphan third degree nang torture pu ke mentu neta neli ke lake nangphere chunche lapen mentu neta laso abang nangliphan nangdeng thekthe lapen nangpinrem long nangliphan. Lapen lapuson abangphu aphan ke pini kalili kalanglang dak lam me lam no kaningje kachipu halaso abangke alangliphan pangthek bom nangji lapen pangthek nangji. Kedamtang aning apor tame PGR VGR kachesong apinpo atum aphan China along Beijing along hala 1989 ningkan kachesong apinpo atum aphan ruler pen pakoi lap. Halaso ason thotsi pini PGR VGR kachesong non pakoi-et nangji pu kaningje abang alangli helo kaningje abang. Halason abangphu aphan ke mentu neta kroi thekthe lapen deng thekthe lapen ASDC arni CM akehai Tuliram Ronghang arnivang ningjever. ASDC ahut ason 1986 a-movement ason haladak kachetheng kachechok, haladak kachepinrem kachithi, kachepathi ahem adit kachiphri, halaso jutang abangke ington nangpo pu halason ateng ke chokche pusi pu. Tangte pini Salawar Bey akehai alangli helo ASDC kachari bom ahut, ASDC ahut kachetheng kachechok kachepinrem kachelangselet kachejong kachington kachingthi ehem kachiphri erit kachiphri aning kedoknei aning kehangnei lapen abidi langno ke-ongnei abangphu pulo tangte Salawar Bey lo. Tangte pini Salawar Bey aphan pini akehai Tuliram Ronghang BJP chepondet ke labangso gundagiri aphan ma. Labangso Salawar Bey akehai aphan pini BJP along pini CM akehai chepondet kachetheng kachechok kachether kachehap pini komane aphan third degree torture nangji, mane aphan pakoi lap nangji, mane aphan ahem phri lap nangji pu kaningje halaso abidi aphansi pini alangli keklem ma. Si halason abang mane pangthek nangji. Lasi jasemet pet neli ahin pen lamvoi kipiji pu abang neli jasemet pet kachesik rat det aphan labangke chipu nang. Neliphan abang pulo akehai Tuliram Ronghang aphan ningkan isi sose ingtonjet pusi pu. Ningkan isi sose ingtonlet kipu kangton kangthi apot kechengsi halabang diya chohangdet tha pusi pu. Pini atumi ta pulo, tove ta pulo, neli hem, neli lipin ta pulo. Politically ideology kachetonte pen ko-an ma kachington kachingthi kachejong kachipu chipunang. Kopi angdeng ma kachesorsa di chipunang. Lapen neli ahin pen jongsi pini arni an ningkan hini kethom sose laso aphrang ha song ko ra phli kachesong ahut pen pini arni an komane abangphu aphan lapen non jasemet pet akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai aphan neli ahin pen personally komane aphan kejong kaningje dokok, personally CEM aphan ahem arit asomar asomar aphan, ahem asor aphan jongsi neli ahin pen konane kechokche kaningje kele dokok pulo tangte neli methang masi ahem hongthu ahem tikup long damsi neli methangsi akeng chordom damsi neli diya chohangji lapen rat det aphan neli diya chohangji. Sitame nelitum jasemet pet ke labangso kachesorsa kachejong kachipu abangke kedamtang jasemet pet abangke neliphan rikang langno nangpulo. Neliphan mephi nangkailo Karbi Anglong 9 constituency ang, 11 constituency neliphan Karbi Anglong kangpi neliphan me nangkailo. Neliphan rikang langno nangpulo, neliphan anihu kachiri nangpulo. Neliphan arnam arni kedin nangpulo, neliphan anihu kachiri ingcham kalili kalang neliphan arboklo. Hala tu chechak phronglo kente. Chethakthe chipupe, ning ta che-o-e. Pini akehai Dorsing Ronghang pen nelitum tovar chetonglok ta chingki phun. Akehai Laichan Engleng pen le itum tovar nani chetonglok ta itum me-et mesen chingki phun. Akehai Sarthe Kramsa pen le nani tovar chetonglok ta ilitum chingki phun. Pini neliphan jasemet pet ke alangliphan akehai CEM Tuliram Ronghang aphan pini neli komane aphan personally neli punamde jasemet pet ke politically kacharbok neliphan nangpupiklo, nangjongpiklo, nangpinrempiklo. Mephi kachekai pen kachington kachingthi pen dopik tame hala abangke politically lapen ideology kachetonte pensi charboklo chipulo, hala ke chipu thai ave lapen ning che-o-e thai ta ave hala dak. Hala asonthotsi pini arni an chipupe chejongje. Sitame pini abangke ehem erit kachiphi. Pini abangke esomar isomar aphan kachepavir ahirjuno si kachipi. Ehem erit aphan edon rap aphan kachetherji halabangso angdengsi pini lamthe kachevoi pulote haladak abangke lake personal alam nanglertang rok aphi ke ehem erit alam jongsi nanglerok pen haladak lamthe voive lapen lamthe chepaklangkle lapen Karbi Anglong arat angkangpi aphan chethanthe pen kopi alamlo chethan nangke. Lasi laso angbong ta kechokche dokok pen diya chohang isi tame nelitum jasemet pet abangke anparta neliphan nangputhu abangke PGR VGR kachesong ke lake isi arisim si kepinchong. Pini Litsong Rongphar koso asong along keklemlo pu. Pini neli hem tikup alongsi pini PGR VGR alam ke kedo. Halaso angdengpi along, halaso alam ke along, halabangso longle phelang along, pini jongsi neli arjapje chesongse pulo tangte, neli somar, neli sumar aphan chematha nangkok mo arnisi. Labangso keche ke BSO pen pini areng ahu kesoji longle phelang kithi non an judun-e pleng un-e Karbi Anglong angkangpi along non laso tomon judun-e pleng un-e lang. Avi aphi kebun nang aphong aphong, nelitum si dak jopar ni kachechak, jopar ni nelitum si katheklong, jopar ni nelitum si kachetong lahai keche atum pen. Pusi sangno, lapen risim kali nelitum ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pini ingsamri dojoi klemkledet lapen pi apotlo klemkledet pusi arju nangkok. Lapen pini labangso kachesong keklemkledet ke pini authority aphan le jongsi nelitum arjuje pinpurpe lapen jongje pini komat aphansi kejonglang. Pini akehai Tuliram Ronghang aphan jongsi arjuje, akehai Tuliram Ronghang klemkledet pu jongsi alangliphan jongsi koike pini pini komane West Karbi Anglong BJP president aphan ma nelitum karju nangpo ke. East Karbi Anglong BJP president aphan ma nelitum karju nangpo ke. Lasi halaso along abang jasemet pet abangke nelitum ahin pen ke kipu nangji adim si kipu lapen akehai Tuliram Ronghang ta jongsi lapen team Karbi Anglong kachari atum ta pini jongsi criticism lapen keklem kedam kapachunche lapen keklem kedam thekthe lapen karat det akemang rat aso vek inut CEM pusitame labangso CEM ke akejoi pen kelong kali, rat aphan klempi nangji pu amen pensi labang klempipo lapen akedamtang atum chokchedet pusi non eklempo pu ajoine pensi pini CEM anghoi along pini kangni lapen kangni along. Hala ke akejoi kali, halaso aphan man ke rat alamthe, rat pen kachiki, rat pen akemang kapachunpi helo hala helo arpulo. Tangte pini rat akemang pini paplengpledet pulote pini CEM aphan jongsi pupe jongje pini pini komat aphan jongpo ke. Halabangso kejong pusi pini komane Sipson Hanse aphan pini therpo, komane Samson Teron aphan pini therpo, pini neliphan nangtherlo, pena pena dila pusi therbompo ma. Lasi halaso abangke nelitum chejong nangkok lapen chipu nangkok lapen anparta me akehai Laichan Engleng pulo. Akehai Laichan Engleng kipu abangke pini ningkan kep krepho aphrang kedotang akeche atum halaso ahut ke Karbi Anglong a CEM ke Tuliram Ronghang nangman melang pusi pu. Pini ningkan ingkoi ra pho noi, ningkan thomkep noi, ningkan kep noi, ningkan krepho noi aphrang nangkedo nangkethirtang akeche atum, alangtum aphan ke Karbi Anglong aphrang kedam atum chokchelo pusi non ke apo jongsi chokche te asomar si paplengpo ke. Asomar jongsi chokchelang pen laso asomar hala asu atumsi paplengpo ke. Sonthotsi kedamtang atum chokchedetlo pen halabangso kechokche kapaplengji, kechokche kapakengji lapen kechokche halaso kachingsai ponji ke non kikhibom aphan itum jongji atum aphan kejongpo ke. Lasi halahai ke athon kerore alam lapen jasemet pet ke lam abang alangtum kalili kalang lam kaningje hala ke mentuni ta alangtum rat atum ke kamanghuji alam ta ave lapen manghu ta manghuhe. Lapen neli non jasemet pet ke labangso press conference call pen neli jasemet pet labang lamvoi kipi nangji akenangsot pata neli mathathe laso alam abang. Lapen jasemet pet abang ke lapen anparta me PGR VGR kachesong abang isi risim si pinchongdet pu. Pini risim kapinchong pu, pini risim kapinchong mane pachundet oi pini. Pini Diphu angkangpi pini long ko-an parok atum pini longle kacherai. Pini dak Ronghang arong along pini bang throksi akeche atum aphan pi akeche atum pini Karbi atum aphan longle amen pen pathijap haladak. Alongle ta non hadak thiri kim chotlo chikimo chotlo ningkan si plenglo pulo tangte. Pini halabangso alongle angkangpi abang keche si cheraidet pini komat abangphu si inut abang jongdam hai abang dolo. Phelangpi PGR along chunun-elang. Ladak tebok terai dak chunun-elang. Pini BJP along kikhivek keklemvek akehai Dhonsing Dera alongle mata dak proper Kheroni along ma Phelangpi along masi pini longle cheraipidet chadi halabangso longle mata pini chepajok thekthelang. Pini alangtum pupe ne maphan jongpo ke lata itum aphan risim ke-ot itum longle jok nangji pu kachesong lasi kechokche pu nangpubom lang ma. Lasi lapen anparta me neliphan nangkeputhu abang ke anpar abang ta neliphan ingnek tame me. Neliphan nangkeputhu Litsong Rongphar alangli gari chenam, alangli hem rit chikim, alangli kopine klem pu. Neli hem gari kachenam pusi alangliphan inquiry pado nangji pu. Inquiry pado dingai ne neli hem vangoi ladak. Neli hem vangoi neli nangthanpo komat amen si gari kenam ma koson pen kopisi keklem pensi neli gari kachenampo nangchethan-ikpo nangpaklang-ikpo vang-iknoi ladak. Inquiry ta pado tingai ne officially dam ta dam tingai nangnelo neli hem dak vangoi lapen vangve pu ne neli tame vangpo neli nangchepaklang-ikpo komat amen pensi pine ma. Kanghu kanghi lapen mane chobai chokai pen keklem kali. Lapen anparta me pini don rap ahin pen neli cherap chiri pen ne namlo dadak pini salwar be neliphan lahai kalili kalanglang nangkipu nangji abangphu ta kali lapen neli hem hongchu alam dak nangchejokdun abang ta kali. Lapen anparta me neliphan nang inquiry re aphrang kechengsi abang ka inquiry nangji abang ke lapen neli abang ke neli non answer nangchi non dak nangchepaklangoi neli nangchethandetpo tame neliphan ratdet aphan malo kachethanpo ke pini Karbi Anglong a CEM, EM, a MAC atum pini max to max ke-ong nailo a salary abang ke chiklo a dormaha abang ke suri phlikep pen suri phokep angbong ke-ong nailo suri phokep abanglo. Pini suri phokep vet a dormaha kelong atumsi pini ahem arit agari amotor chirim un-eset. Rubber bagan along ko-anlo kedo ke suri phokep a dormaha kelong atum pen. Chainong a-farm along ko-anlo kedo. Rubber bagan along ko-anlo kedo. Chondon bagan along ko-anlo kedo. Kove bagan along ko-anlo kedo. Longle phelang amethang ahem arit along ko-anlo kachikim ke alanglitum aphan kechengsi inquiry ta konat tangka ma. Pini doctor, HOD atum ta medical college along HOD atum lakh ni lakh thom kelong atum abangphu atum anta pini longle phelang chikim un-e ahem rit chikim un loan si chonam nangsetset. Pini alanglitum pini dak council along kikhibom a EM, MAC atum pini, a CEM atum pini akuti akuti ahem achikim, agari akuti akuti agari kachenam, ahem a-farm angton alongle phelang pini India angkangpi angkangpi kaprek kaprek alongri achatai along pini alongle phelang do-et pini labangso alongle phelang akuti konat pen kachiri ke. Suri phokep throkkep dormaha pen. Halabang aphrangsi inquiry abang laso abang nanglitum klemdet tha. Lapen anpar abang ta pini jasemet pet abang ke halabangso inquiry keklem abang ta halaso abang jasemet pet abang ke pini BJP kachari abom atum non abang neli party aphan jong nangkoklo. Kathe neliphan kalili kalang lam nangsen neliphan nangkarbok nangjongpon. Lasi halaso along abang ke neliphan nangjongje aphrang, neliphan nangpupe aphrang, neliphan nangjong-oi nangpunoi lapen vang ta abang nangchepaklang nangpaklangpo. Akenangsot pen kopima documents ma nangchepaklang nangchepaklangpo. Sitame lapen anpar tame kechengsi abang ke nanglitum nangchepaklangdet tha. ASDC arni ahut pini anak ningkan kep dokai alanglitum nangkachari ASDC ahut anta halaso apor ahut pini EM non kikhibom a CEM a Jotson Bey akehai atum, non kedobom abangphu dak a MLA atum, a Chandrakant Terang atum, a Holiram Terang akehai atum, a Elmin Teron akehai atum, pini ASDC arni halaso ahut kachari kikhi kedo a CEM, a MP, a MLA atum, a MAC atum pini alongle phelang kave pini gari kachenam an helopik alamlo, amethang hem ane-om kechoji aphan tangka doma avema pu angde atum asai se. Tangsi tame pini abang ke ningkan pho council anghoi kangni longlo pulo tangte ahem arit alongle phelang kachelang un-e chemanghuset. Monit chibi nangset. Hala helo jasemet pet jasemet ahok pet alam abang ke. Lasi neliphan nangjongdet nangputhai lapen neliphan lamvoi nangkipi nangji atum ta kali. Lapen kevangji lang arni abangke nelitum tongsokot lake mentune ta neliphan komane lapuson kether kehap pu itum kachephere varet nangji, kachematha varet nangji, lapen komane aphan kaphere nangji pu akenang ta ave. Lapen Salawar Bey akehai aphan ason son abangke pangthek nangji, politically kopima kopima chipu nama personally jongjong kachipu abangke hala abang itum chejong nangji, ingsaivek nangji, lapen Karbi Anglong arat ta manghuhedet nangji, lapen anparta me Karbi Anglong along kachether kachehap, ehem rit kachiphri, lapen kachington kachingthi ajutang abang, labangso jutang langno abang bi nangne, lapen labangso jutang langno abangke phurkimo along pado nangne, lapen labangso angdengpi abangke ning chirui do pen anuttin ingsamjin pensi politically komane pen kachetonti dokok pen aning kehai pen rat aphan kapangsam pen rat pen kachingki kachethan abangsi pado nangji. Haladak kachether kahep, rong rup pen, hem don rap pen ilitum abang hem kachiphriji, kachethong kachikat, kachetheng kachechok, kachepavirji, lam hirjuno kachipen kachetheng, lahai kachether kachehap kali. Lasi laso abangke anuttin a-Karbi atum ta pini jasemet pet abangke labangke non cherok tok do nangji. Non apor anparta Karbi atum aphan abang keche kibin nangkangnek choi nangkiputot nangkepinrem, kalili kalanglang nangkaningje nangkepinpon nangkangnek choi nangkiputot, Karbi atum kachingri thekthe pen Karbi chingri nangti ho pu, Karbi isivet ning isivet do nangpo, pirthe sonsuri le dota Karbi amanpeng lapen longle phelang along ke isivet sudu sinangpo. Tame pini abangke longle phelang amen pen arjap sinang, longle phelang amen pen klem sinang, longle phelang chepajok sinang, Karbi alongle, longle Karbi alongle chevoi lethot pen Karbi atum puthot longle pachelong thu lethot sinang, Karbi pahai sinang, Karbi arahi pado sinang, Karbi atum ning isivet do sinang pu kaningje kachesong apotsi pini abangke ehem rit nangkiphri pu anan adang angdeng nangle-etlo. Lasi halaso abang jasemet pet abangke ning chirui do nangpo, lapen anparta me kevangji lang apor lapuson nangthun avedet nangji, lapen badu apang punoi labang chechakche dani. Neli tame chechakche, neliphan neli chethe dotik, neliphan nangpathilot noi, kali nang abop noi, kopi angdeng ma nangklem nangklem noi, sitame lapuson jongjong personal hem don rap kachipu ke mentune ta kroikre, lapen chechakche, lapen badu abang pura chechakche. Pirthe ke arnisi ma arnisi thivekji mati. Lasi labangso ajoine pen neliphan komane inut bhaini nangther pensi neli hem dak vangphudi puke, neli hem komane gunda nangketoiji, komane nangketoi puke vang tame thanglam tame, komane aphan nangphere chun pen nangpherere. Komane aphan ka-challenge pu kali, Karbi Anglong along non Karbi hijan kachephere kali, phere nangji pulote komane aphansi Karbi hijan kachephere kali, lapen laso angdeng pensi pini jongsi apran adam nangkok pulo tangte, lata kamathai alam ta ave, Karbi aphurkimo lapen laso abang dui. Lasi kadokave do-an aphan tame, neli ahin pen rapdet do-an aphan neli lamthe abang le-iklo, lapen choro-iklo, lapen kevangji nal pu chethan seroi nang, lamthe cheparju seroi nang, lapen keklem kedam abidi seroi chepache ke chesong keklem kedam angdeng do-an chethan ponnang, lasi pherangke do-an aphan tame akiro parpikpiklo, lapen labangso angbong nane kechokche kelele dokok pulote Karbi Anglong rat do-an aphan ta neli ahin pen diya tame choheklo, lapen chidiya seroi nang, lapen chepakeng pon seroi, kardom dormalitum.